Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yián to Abu Azzam báiye diyar hotá hoibolla saiyé. Toi Abu Azzam bái hoi aiyé fariba. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, baki zedún añárar murubbi ókkole, báiyain ókkole mocuwara diyé, fúinni, beci óti beci zorurot uore, zorurotor uore, woktitor uore. Ar ehón current situation international level ot, ground level ot Bangladecor muhajir camp or mazé inor uore. Toi alhamdulillah buzí faijjí de, mocuwara añárar murubbi ókkolor zubanottú, zehenottú, kolobottú, youth ókkolor zubanottú, kolobottú niyolodde hín. Hín mocuwara hísabe niyoliyaré hínor faida ducmone gorí féler. Kiyólla añáráttu sirif ekkán ciz asé de, macállah, beggúlun digiri, uggúa duwá dukkór digiri asé, híbattú beggúlune PhD goijjé hísabe, Allaye zuban, zehen, knowledge iín beggúlun diyé. Toi buzídde, ekkán endilla platform nái, ziyánor mazé zaiyaré insáf honikóttu saidde óile, sowal honikóttu goijjé de óile, e goróiya zibá asé, íbar nái de, yíanolla bóli ar beggúlun hótom ói zagói. Ziyánor gín híyanot, binná óile házoinna, házoinna óile binná. Yáni woktór uore ziyán óiye híyan, endilla ekkán ciz boni nuaiyé ziyánor zoriya. Dóro, ehón example camp or mazé ziín issue ókkol soler, buzídde ki yar age ibá no accíl, ar dhilla issue accíl, ar dhilla issue accíl de híbare zettór mazé uggúa united ittifakor onora hoiyó fán forefather or mamala. Yían zettór mazé uçí aiccé, yá ziín agent ókkol asé, ducmone diyé, nizor koumor bútottu asé, yá oinno oinno maincé diyé, iínoré plan bodoliyaré, yá rasta honnúa dóijje, kidnapping, endilla bóle, ondilla bóle. Yáni cóñço cóñço mosolar mazé hámica féla raké, táke añára main issue mazé zai no fari fán. Hás gorí camp or issue hísabe ehón ziín soler, iínolla bóli ar manúic beggún háiran ói giyói, kiyá mutuwajjo ói giyói, ekkán Kiristan golai di félaiyé, ar ekkán kidnapper, ar hodún ar dhilla golai di félaiyé. Ekkán ziyán koumor bútore buzónot aiccé, híyanolla bóli aré buzíbar fúañti fúañti tíaibálla bóli tíaiyé, yíanor hóta felaibálla endilla ekkán rasta dháng gorí ektiyar gorí félaiyé. Yar baade ground or issue, ehón yián toi edin na uggúa, hon Mogor media mazé video uggúa failam diya. Subhanallah, ziín añárar Rohingyattu knowledge nái, añárar murubbi ókkolottu, añáráttu yad nái, añárar generation e hoóijjan no fare de, héndilla history, zen Bijapur sáb tarar. Ekkán ekkán ainté ainté last or mazé ehón ódede, ehón soledde halot, zibá Arkanor mazé ham gorér, hítarar point ore ainné. Toi endilla gorí ar íbare giya gorí cáñzaiyaré hoóiyaré ainné, híyanottú Buddhist Bormar mazé asé dé, zeto dhilla asé, iín beggúlune híyanoré loibo diya. Héndilla gorí banaiyé, héndilla gorí aré buzáiye. Toi ítarattú hoóiya hodún, goróiya hodún, dinamikka strong asé hísabe, hoóde híyan añzi no zagói, ziyán hoó híyan ói zagói. Añárar community r mazé sirif hoówagan asé, gorágan ebbere nái dé, hénolla bóli aré ódede hoóiyo dhilla, no hoóiyo dhilla. Te ar hodún endilla masala asé, ziín ehón international level or mazé yá dahá zadde, ziyán nái híyan, Rohingya community r mazé nái dé leadership ekkán, mane uggúa koumor samaji namaindigi hár zagar mazé goríyaré, ziyán issue uçí aiyé híyanoré tulí aníbolla bóli aré endilla uggúa platform nái, endilla ekkán zaga nái. Híyanoré toiyar goríbolla, híyanoré bonibólla, banaibólla bóli aré hodún maincé kucíc gorér, ziíne kucíc gorér, Allah tararé monzile moksódot foóñsibólla bóli aré toufik douk. Lekin híyan ítara goróunor mazé añára one, publicly endilla, ziín ehón endilla dai ókkol asé organization, éçe politically asé, endilla ground or mazé revolution asé, endilla Bangladecor mazé asé, international, bicí dec ókkolor mazé asé, muktalif decót asé. Iín beggúlun ziyán gorí aiyér, híyanoré zodi beggúlune ekkán rasta baki asé, yían ói faribólla, yían óiye dé hástire mithai don. Hástire mithai don, zendilla niki onora hoiyó ottúya, endilla endilla word ókkol onora hoiyó, ín beggún goli giyé, tamam issue, problem zedún create ór, ín beggún hótom ói zaibói de, ei sis ibá zibá ehón oinno dóro Bangladece, Bangladecor mazé nuwa government aiccé, ba hás gorí Bangladecó ítara beazator mazé accíl, yar age dukkór mazé accíl, ar mottó ettú azad óiye, azad ói baade tará nizolla yó, yar baade añárálla yó báfibolla buli ar ekkán rasta zoriya ziyán óiye, Allar hókum yián ekkán bicí wokto loiyaré endilla, woktitor uore aiccé. Toi yiánor mazé dhángori endilla ekkán platform zennán banaiyé, zennán gorí aníbolla kucíc gorér, yiánor mazé zodi endilla towajju diyaré ódde óile, onoráre zin hoiyé, onorá murobbi ókkole zin hoiyó, toi ódde ham inore sort of goríbolla buliyaré honókkan zoriya rasta nái, héndilla uggwá koumi, dóro leadership, héndilla uggwá organization, héndilla ekkán power nái. Híyan óit fare, ehón ziyán sar híyan. Toi fúna mutabek de onorá fúni bade óibo, koumor mazé, somajor mazé, zetór mazé tura tura kissú kissú aigiyé goi. Toi hámaka yián ehón oinno oinno hamor mazé towajju hom diyaré óileyo, yián hoçé ódde, hone gorédde, ar yián gorédde, yiánor mazé kene ódde agor dóilla noóiyaré, ehón ziyán, endilla ekkán mouka, yiánoré gonimot buzíyaré, dhángori yiánor mazé honó maincé zodi disturb goittó saádde óile, yá honó agent ókkole, yá honó endilla añárar murobbi ókkolor bútore buz ekkine gorí, bec óiye de óile, hom óiye de óile, endilla ekkán rasta ziyánor mazé ekzon be ettú uggwá manúic endilla uçíbo, power beggúnor tákibo, zibár faisalar uore fura koum soli fare, ziyánor tamanna aijja 30, 40, 50 bosór koumor bútore asé. Toi endilla ekkán rasta zoriya toiyar óiye falla alomitor uore. Onora becók fúnodde óibo. Toi hé hísafe e zendilla niki ground issue ehón Moge zibá plan, pre-plan gorér, ibár mazé, ettú añárar murobbi iye hoiyé, Bangladecóttu zadde saman, Bangladecóttu lizaiyaré ítara beggún soler, beggún hár. Mogor yián ottú ki goijjé, ban goijjé, honóttor mazé border bondó, tará, Bangladecóttu honó saman ikkattú ikka, ikkattú ikka aní faribár honó, border bondó, yián order Bangla governmentor. Yar baade ódde bútottu bútottu beggún ói zargói, noódde ekkánó kissú nái. Héçe bútore Mogolla buliyaré din ói, rasta open kúla, hín ói faribólla ar kissú ódde Rohingya ókkole modot gorér taráre, zen niki murobbi hoiyé fán, diyar mazé manúic asé, zaga zaga asé. Hítara ezzone ar ezzonor fas di, ezzone ar ezzonor fas di, monzilot foóñsar goi. Kiyór zoriya? Ítara ziyán bondó gorí félaiye, híyan thiañr zoriya hásil gorí farer. Thiañr mazé besa zibá zair, íba ódde añára nize zair. Mogor añárar manúic théng ekkán Arkanot táki goi guli foijjé dé. Ar ekkán loiyaré honó dhíla borderot aiccé. Héttu dóriyaré abar wafes. Endilla kemot aiccé, héttu dóriyaré ar dhíla mosola. Yáni zedún kanun asé beggún Rohingyalla buliyaré, zedún gorí fare dé kanun asé, ín beggún ódde Mogolla buliyaré already beggún jari asé. Bútore baáre ín ódde soli zar. Mogor duniyar nozoror mazé, duniyar levelor mazé no border bondó, Moge honó modot nofar, ya ítara endilla malfottor aní nofarer, baade giya gorí nofarer, endilla ekkán maincór sóic asé ya. Hákikotor mazé ódde ítara beggún gorí féler. Toi yar fore ehón zin noya noya mosola ókkol banar Mog bagiye, hás gorí Mongdur mazé. Onora to fúnodde óibo, dui sair dinor bútore tinnán sairgán nuwa mamela ókkol, héçe bútore ekkán, Tingon Sara, shooting site gora. Yar baade arekkán, zin e hátkana business gorédde, foicá hori asé dé, accíl dé, endilla mochúr manúic asé, inor list gorí aró fottí zonottú thiañ luwa, thiañ maga. Arekkán endilla cóñço dhoóñr saiyaré, endilla fuain ókkolóre tarár zobordosti tarár héçe invade gora, Mog bagit gola. Iín bútore bútore gorí zargói dé ham iín. Iínor zoriya ítara bútore strong ói zargói. Bare bare ziín niki añárar endilla ítarar media war zibá asé, ibár mazé onora dekór hondilla strong. Toi añárar manúic aij foijjonto uánor mazé táki giyé dé, BO mazé report dibolla, endilla cót cót añárar youth báiyain ókkol, endilla manúic ókkol boi boi roiyé. Ítara buzédde BO mazé zodi Rohingyalla ekkán report di faridde óile, yián be añí beci dhoóñr ham gorí farir koumolla. Héng hoói híba híyan loi boi táikke. Ze BO ye saádde ki hámica añáráre Rohingya mamala dabaibólla, Rohingyar ziín asól mosola asé, iínoré háñsa felaiyaré, ziyán tará banaiyé de program asé, zanaiyé de tarár endilla giyé ókkol asé, iínoré tuli aníbolla héndilla kucíc gorér, héndilla ze honó Bormár midiya, héndilla Mogor midiya, yattar song hondilla ói giyé goi, Mogor midiyaye héndilla ziín niki Bormár oinno oinno midiya ókkol asé, BBC, BO, héndilla DVB. Iín loi aró hondilla gorí communication gorér, hondilla gorí ar fas diyar ekkálar. Uitará uttú tuli aner, itará highlight goríbolla buli ar ehón dhoóñr dhoóñr midiya ókkol di félaiye. Toi eçé añárar maincé ódode aijjó ódode report diya tó asé, hoó tó asé, gorá tó asé, híinottú faida gorí gorí aré, lastottú aiyaré edin na BO mazé zibá report tuillé, uggúa yé ekkuare beggúlun giya gorí diyé. Baade yá abbar ehón saidde BBC mazé ar uggúa endilla ódode report ókkol tulér. Bolke añárar híin hotá age zargói, Rohingyar híin, baade Mogor híin ham age zargói, endilla hálotor mazé añára automatic fori giyí goi. Toi iín beggúlun, onará tó alhamdulillah ze ek ek word ókkol hoói aiccó, hoiyó. Iín koumor bútore hás gorí youth generation ókkol ar ei hítarar hanor mazé foóñsibolla, hítara betiyaibólla rasta ziyán nái, yían óit fare noiya foida óibo de. Buzídde ki, endilla leadership baade honó fáisala gorí fare de endilla ekkán platform bonilé be ói faribó de. Eçé ehón dekídde oneyo añáre hoibá, aññíyo onoré hoiyúm, endilla mazé hoiyé óile mattor fúrai giyé goi. Toi ehón dekídde zibá noiya rasta boinné, noiya rasta hoóidde Fort Brother ibá. Te ibáre, ibá honno honno hítara loiyaré ze honó surote onará ziín murubbi ókkol asó, hás gorí dekór, hálotore buzór, onaráre, onarár zimmadari bone, onarár hók bone. Zetará nozaner, nobuzér, añára dóilla manúic, añárálla zeddúr hók nobonibó, onarálla hé dunúdun 10 dúr hók bonibó. Bonedde kiyólla onará zanor, yíanor solution hoçé, yían hone foida goijjé de, yían ki? Iín becók zanódde hísafe onarálla yían zorur bone. Toi endilla ekkán ciz aste aste saiyaré, ehón endilla ziín organization ókkol mochúr hísafe asé, activist ókkol mochúr hísafe asé, endilla leader ókkol mochúr hísafe asé, iín ólloi public side ottu zaiyaré, fotá tót dóri, hítararé ze honó woktor mazé ógiyoi din ógiyoi goi, ódde ciz zodi barbar hoót táki de óile muúntu óibar kessú nái. Mokadde Rohingyar planor bútore dekídde hísafe, hítara híba giyói de wokto iínoré louma hote louma, íkka nosá, íkka diyan node, bana sirif next time aibó de, aibó de híbar óra asé. Añára bana sirif giyói de híbar mazé, aijjó foijjonto giyói de híbat, giyói de híbat. Hétolla mumikkálla añára honó rasta zoriya noboner. Te yíanolla, te onará zibá kucíc asé, kucíc íba zodi aró kini gorí aré ek kodom mumikká zaiyaré, endilla yíantu dóro, yíanor mazé hámica, onará zedún murubbi ókkol juçor, buzídde ibá uggúa public juça, publicor through ehón current situation soledde iínoré onará bordac gorí nofariyaré endilla ekkán rasta tuwór, endilla ekkán zoriya tuwór, ziyánor zoriya ehón aiccé de mouka, óiye de mouka, mouka hoódde mouka hísafe endilla mouka yar age gelde 70-80 bosóror mazé añára na fúinni, na dekkí, na endilla ekkán óiye. Honnán yián ziyán ehón ground ot mazé, military government hítara apna zagat tará, tarár gín tará, tarár hálotor mazé tará fori giyé goi. Yar baade Mogor zibá planning Rohingyalla buliyaré loiyé, e planning ibá mazé buzídde ki military government ot de tará tará miliyaré táito buliyaré, yani issue 100 barabar accíl. Ehón ziyóttor mazé, uggúa dhai giyé goi, uggúa power giyé goi, hámaka issue homi giyé goi. Ítaralloi problem ziín accíl iín automatic sort of noóileyo, lekin ek side ói giyé goi. Ar uggúa zibá ehón Mog asé, Mog dhai, Mog bagi asé, ibálla buliyaré hámica añára fúni aiyídde, zendilla, hóde Mog hóde íba añárálla honó ciz no, añára sára tará ói nofaré, tará sára añára ói nofaré, endilla uggúa word beggúne use goijjé. Age ki no accíl ottór mazé mosala foida no de ottór mazé. Ziyóttor mazé ói giyé goi, lofzó ibá fúañti fúañti beggúnottu dai goi, beggúnottu kolofottú neli giyé goi. Yá ki ói giyé goi, hóde military ttu aró tará takotwar beci, military ttu aró tará mozbut beci. Iín dhor, dhor, dhor lagi lagi aré ehón arekbar ódede híin honnine hoóir ziíne yar age Mog hóde íbaré honó problem no buzé, honó yían ekkán wojá no buzé. Híine abbar ódede hoówa cúru goijjé. Híin zettó hoówa cúru goijjé, ehónor young generation ókkolóttu yían ódede demakor mazé, mind or mazé yían lager. ói falla, ói falla. Kiyólla, iín añárar fítorótor mazé manúic uggúa miras diyaré nosá, bála hamor, bólke bála hamor, bura hamor miras diyaré za, miras di noidde bóliyaré, ziyán ekkán ekzone gorér, yíanottú arekkán noya gorí foida noóito. Mogor bála hamor miras ziyán asé, yían di nozadde, yían hoói nozadde, yíanolla bóliyaré noya youth ókkol, noya generation ókkol uçí aái nofarér. Toi yián ekkán hás gorí onora diba, ehón social media mazé asé de báiyain ókkolóre diyaré, oinno ziín ham goríbolla nizor gín nize buzíyaré aiccé de héndilla youth ókkol asé, all wide or mazé, hás gorí camp or mazé, ya oinno oinno dec ókkolor mazé. Iínor motivation olla bóliyaré onora cisiba jari rakó, ziba already onora gotá hafta to goijjó, fúinni bicí kúci laiggé. Ya mumalla ya toiyari goró, ibár mazé onora endilla ekkán rasta fúañti fúañti toiyar goró, ziyánor zoriya onora endilla manúic uin lofó, uinolla yar totallukat goró, ziínor zoriya ziín honó zagar mazé hítara goittó saá de hían gorí fare, endilla rastagán onora fúañti fúañti gorí anonor mazé bólke faida óibo, noóile ódode yar age zendilla óigiyoi goi, héndilla ódode uwát tákibo, hoói faijjum, buzái faijjum, duk dorot hañdi faijjum, yíanor mazé perecan ói faijjum. Lekin honókkan fáisala mazé zodi zai nofarí dóile ódode faida noóibo, wokto aiccé de íba yó ódode bekar ói zaibói goi zendilla giyé goi. Yían mor torfóttu onora ziín hotábattára hoiyé, iínottú hodún ciz buzónot aiccé de híanor mazé, zubanottú niyóille de uáre boóut héndilla aif óibo, golot óibo, lekin onora híinoré nosaiyaré onorar ziyán niki sóuc asé híanoré kene age baçái faribá, híanoré onora mumikká baçát táko. Assalamu alaikum warahmatullah.